Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini kami akan menjelaskan hasil proyek akhir kami, yaitu klasifikasi identifikasi perilaku perokok dan tidak merokok untuk memenuhi tugas evaluasi akhir semester mata kuliah pengolahan citra digital kelas S. Dosen pengampunya yaitu Bapak Andri Kartika Widi Hapan Tenda Eskom PTMkom. Perkenalkan, nama saya Andiko Nolvenu Andrianto dengan NBI 14623000103. Nama saya Muhammad Farudin Nurhidayatur Rahman dengan NPI 14623000193. Nama saya Raffi Haidar Sasrawijaya dengan NBI 1462 Baik, di video ini kami akan mempresentasikan proyek akhir kami dari demo program dan hasil dari demo program tersebut berupa poster dan laporan. Di sini kami akan menjelaskan poster dan demo program. Untuk posternya saya bisa saya lempar ke teman saya yaitu Muhammad Fahrudin. Untuk tujuan klasifikasi identifikasi perilaku merokok dan tidak merokok yaitu mengembangkan sistem cerdas untuk mendeteksi perilaku merokok individu melalui citra digital. Untuk rangkumannya yaitu BOVW efektif tangkap detail rokok atau gerakan dengan meski latar variatif. Untuk akurasi untuk mencapai kurang lebih 85% optimal pada K sama dengan 3/5 K sama dengan 3/5. Untuk KNN kesalahan di cahaya rendah atau pose mirip. Potensi untuk surveillance no smoking. Untuk deskripsi kegiatan yaitu proyek di MATLAB mendeteksi merokok via citra dengan tahap satu untuk pre-processing, untuk resize dan grayscale dataset 2 kelas. BOVW fitur yaitu deteksi source atau shift, kemudian ke K-means, codebook, dan histogram. Untuk klasifikasi KNN yaitu jarak Euklidean kakak tetangga. Banding perseptron dan backpropagation. Untuk evaluasinya confusion matrix untuk akurasi. Baik, untuk di metode ini kami memasukkan di posternya yaitu ada alur praproses data, BOPW, codebook, K-means, vocab sama 10 histogram. Klasifikasi ada KNN, perceptron, backpropagation, 50 layer, lalu CNN. Akurasi TP plus TNT total kali 100% total TP plus TN kali 100%. Lalu di kesimpulan poster yang kami buat dari hasil demo program, sistem BEV plus KKN atau CNN akurasinya mencapai hingga 85%. Efektif deteksi merokok untuk surveillance no smoking. Optimal K sama dengan 3 garis miring 5K sama sama dengan 3 garis miring 5. Minim kesalahan pose atau cahaya. Nah, di sebelah itu ada berupa gambar dari hasil klasifikasi dari perilaku identifikasi merokok dan tidak merokok. Ada pula dari pertahapan-tahapan yaitu pengolahan pixel, pengolahan histogram, ada tahap segmentasi juga, lalu tahap pengenalan objek. Nanti bisa dijelaskan oleh teman saya yaitu Raffi Haidar. Baik, selanjutnya saya akan menjelaskan demo graphic user interface-nya. Eh, eh,
Untuk programnya sendiri seperti ini, input, proses, segmentasi, klasifikasi, dan hasil chart, X gambar, X chart. Saya langsung running aja ya. Saya run. Baik, eh, eh, bisa dilihat di sini untuk pada tampilan ini input. Nah, di sini nanti bakal muncul gambar yang saya inputkan. Terus untuk proses nanti bakal muncul di halaman ini dan segmentasi bakal muncul di halaman ini. Dan untuk hasil klasifikasi dan grafiknya bakal muncul di sebelah sini. Jadi nanti citra inputnya bakal muncul di sini dan grafiknya bakal muncul di sebelah kanan ini yang confidence score. Saya langsung coba input gambar saja, citra maksudnya. Saya pakai bukan perokok untuk pertama-tama. Kita pakai seperti ini. Saya lanjut ke praprosesnya, praproses. Lanjut ke segmentasinya dan saya lanjut ke prediksi menggunakan metode klasifikasi menggunakan KNN. Baik, di sini terlihat bahwa prediksi perokok dengan confidence nilai 100%, yang artinya eh, prediksinya salah karena harusnya ini gambar tidak merokok, namun terprediksi merokok. Dan untuk CNN-nya di sini untuk CNN-nya hasil prediksinya benar. Di sini terlihat pada chart. Di sini ada tulisan perokok, bukan perokok, perokok. Nah, untuk chartnya sendiri berdiri di bawah garis bukan perokok dengan tingkat akurasi 99,7%. Berarti untuk metode CNN di gambar ini eh, benar. Selanjutnya saya coba gambar yang lain. Saya coba citra bukan perokok juga. Di sini terlihat bahwa gambarnya ini sedang meminum minuman, jelas bukan merokok. Saya processing dulu, proses. Terus segmentasi. Di sini segmentasi untuk area terdeteksinya sebenarnya ini kurang akurat karena jadi dilihat di area kuning-kuning ini. Di sini yang terdeteksi wajah, tangan, dan minumannya. Saya lanjut ke klasifikasinya menggunakan KNN. Nah, ini sudah muncul untuk hasil prediksinya sendiri bukan perokok dan confidence score-nya 100% benar. Ini gambarnya bukan perokok, bisa dilihat dari citranya. Untuk metode selanjutnya pakai CNN. Di sini hasil prediksinya 8 dan di sini pada chartnya berdiri di bawah tulisan bukan perokok. Nah, untuk metode CNN sekali lagi benar dengan akurasi 99,9%. Sekarang saya coba untuk hasil citra yang merokok. Contoh untuk citra ini citra merokok.
Hasil segmentasinya di sini masih banyak objek yang teroverlay karena harusnya yang ter-highlight cuman bagian rokoknya saja. Saya lanjut ke metode klasifikasi menggunakan KNN. Untuk KNN sendiri memprediksi bahwa citra bukan perokok, padahal aslinya perokok yang berarti salah. Dan pada grafik juga terlihat berdiri di garis bukan perokok dengan confidence score 100%. Saya lanjut ke CNN. Nah, untuk CNN eh, di sini pada chart yang warna hijau ini dengan tingkat akurasi 72,7% bukan perokok. Di sini eh, CNN berhasil memprediksi lagi. Maaf, gagal memprediksi karena prediksinya bukan perokok. Yang harusnya jawabannya adalah eh, perokok karena pada gambar terlihat bahwa ada rokok yang dipegang. Saya coba untuk citra yang merokok yang lain. Di sini untuk segmentasinya juga gagal karena banyak objek yang ter-highlight yang harusnya cuma rokok saja. Di sini saya lanjut ke klasifikasi CNN. Di sini pada CNN terprediksi salah, bukan perokok, harusnya merokok dan lanjut ke KNN. Nah, di sini untuk metode KNN eh, terlihat benar karena hasil prediksinya merokok dan pada confidence score-nya tertulis 100% dan berdiri pada grafik perokok. Jadi kesimpulannya untuk metode KNN dan CNN ini bisa dibilang memiliki akurasi yang tinggi dan sangat efektif untuk memprediksi perilaku merokok dan bukan merokok. Eh, Sekian dari saya. Mohon maaf jika ada kesalahan kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, eh, begitu dari hasil demo program yang dilakukan oleh kelompok kami, terutama diwakili oleh teman saya yaitu Raffi Haidar, dan menjelaskan tentang posternya. Oke, itu saja pada video presentasi poster dan demo program yang kami lakukan. Bila ada salah ucap atau salah kata, kami meminta maaf, mohon maaf sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.